Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Qeqertarsuit arsaattarfianni tikilluaritsi, ullumikkut kampip aappaani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit kiisalu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersut. Taakkua inuusuttunik arsartoqarput, tassami generationi immaqa skiftersimasut malunnarpoq. Kaassassuup sungiusaasuat oqaloqatigigatsigut eqqaavaa, sungiusakkami ukiut agguaqatigiissillugit 21-nik ukioqartut. Kiisalu formationimik taasartagaa baanimi 4-3-3 atorneqassasoq. Kiisalu Nagdlunguup arsartuini aamma hold 1 23-nik ukioqartoq. Aammalu formationi baanimi atorneqartoq 4-1-4-1 atorneqassasoq. Taakkunanilu arsartut inuusserivat 23 katisinnerani gennemsnitsalder. Suu. Una paasivarput. Suu. Pissanganarput inuusukkaarsuit imminnut unammersuarnialersut. Suu. Alutornarpoq taama inuussutsigisunik takulluni. Ilumut. Aamma kalaallisut arsarneq ukiut kingullerni malunnartumik, generationit nutaaq aamma arsartartut sukkasuumik arsarsinnaasut amerlasuut arsartorineqarput. Tassa taanna ilumoorluinnarpoq. Assut nuannerpoq. Kaassassummiut sungiusaasuata eqqaavaa, massakkut Nagdlunguup aallartippaa. Kaassassummiut sungiusaasuata eqqaavaa anførertik Nathan Møller peqataanngitsoq, kiisalu aamma Kuutak. Kuutak anfører, forsvariusoq aamma qaasinissasoq, eqqaavaat. Nagdlunguarmiut sungiusaasuata eqqaavaa Nagdlunguami arsartut marluk aamma peqataanngitsut Niels Jørgen Jensenikkut. Niels Thomsenilu. Suu. Aamma malunnaataassapput assut taakku. Suu. Massakkut. Ai. Nagdlunguup tigummivaa. Kinguarsimasut. Numut. Målmandimut. Tassa ati suli maani pinnginnatsigit, maanga ati apuuteriarpata. Ati taallattaaraluarpugut. Suu. Normui malillugit. Aap. Periarfissarsingajalluinnaraluarput Nagdlunguarmiut. Kaassassuk målmandiata siumut. Assut arsaaffik iluarunarpoq taamaattumik arsarluni. Suu. Uanga nammineerlunga suli misilinngilara taamaattoq arsaaffik. Tummaataralugu assut iluaq. Suu. Qanoruna nuanni. Suu. Arsaaffik, ukiut kingullerni arsartartut aamma taamaattumik arsaaffeqalernerat kingunerivaa arsartut sapinngisamik maani naqqatigut sukkasuumik tunioraannerulernikuupput. Suu. Kisianni ukua, ukua arsaaffeqartut tamarmik sioralinni. Suu, arsaaffeqartut tamarmik sioralinni. Taamaattumik. Kisianni Maniitsormiut arsaaffeeqqamik arsaaffeqarnerarput aamma taanna mikivoq. Mikigaluarluni kisianni iluaqutigineqarpaat arsaaffiat ukioq manna suliarisimagami, iluamik isikkagilikkaarluni arsarfiusinnaarpiarnani. Taamaattumik pissangatigilaarpaat sungiusaasuata taamatut arsarnerat minni qanoq sunniuteqassanersoq kisianni Nuummi arsartut anguniummata isiginnaarakkit Takusinnaavakka aamma arsarluartorujorujussuusut inuusukkaluarlutik, sungiussipalloreersimasut. Suu, sungiussipalloreersimasut. Aamma tupinnanngilaq, ukua klubbit tamarmik inuusuttuaqqanik, meeqqanik, aallussilluartuummata. Tassa. Assut tunioralluarput tamarmik. Ilumut. Naqqatigut. Assut arsaaffik taamanna maninnera tunioraaffigiminarnera atorluarpaat arsaaffik tamaat atornera. Suu, taava aamma kukkungajalluinnarpoq. Suu. Ukua imaattoq. Malunnarpoq arsartut qangarnii immaqa Tassalumi aamma aajuna. Ai. Ai, tassalumi Nagdlunguaq 1-0-imi siuarpoq. Isuatigut saassussilluarnermikkut torrallaavillugu ammarpaat. Taamaalilluni Nagdlunguaq 1-0-imi siuarpoq. 0-1. Tassanilu isertitsisuuvoq. Makkoq Leibart isertitsisuuvoq imaat. Marco Leibart. Marco Leibart. Kaassassummi arsarneq aallarteqqippaat. Kaassassummiut arsartut ukua immaqa Kreutzmannik kinguaavi aamma qanga arsallaqqittutoqqat, aamma malunnaatilimmik ukiuni kingullerni aqutsiartorsimapput arsaannermi. Soorunami suli arsartut inuusoqaat aamma siunissami sanarfineq taanna pingaartuugami holdinut saqqummertussanut. Ilumut. Aamma Maniitsup illoqarfik inuttunngilaq. Suu. Periarfissaq aamma annikinnerusarpoq illoqarfinni allani inuttunerusuni. Arsartoqarniarneq eqqarsaatigalugu. Sumiluunniit taanna Kalaallit Nunaanni aqqusaangassaagami. Suu. Tassa ukua Maniitsoq 2010-mi. 2004, 2600 missaani. Sungiusaasuata kingullermi takusimaneqarpaa inoqartoq. Aamma isertingajalluinnarpaa. Torrallangajalluinnarpaalu Kaassassummiut. Suu. Tassa. Dueboldini malunnarpoq iluatsitsingajalluinnartut tassa. Arsaq sakkukitsunnguamik nakkartussanngorlugu aqisani qulaatinngulaangaatsiartuni. Taanna pitsaaffigineqarnerusariaqarpoq aamma ukiuni kingullerni malunnarsiartornikuuvoq, ingammik kalaallit arsartartut eqqarsaatigalugit, aamma taannaagami suliassat tulleq immaqa. Massakkut naqqatigut arsallaqqippput amerlasuut kisianni aamma qulaatigut. Nukittuumik arsarnissaq pingaaruteqaleraluttuinnarpoq. Ilumut. Aamma taanna naqqatigut qeqqanoorusarnerit ilaa aamma. Suu. Malunnartumik atullattaaleriartoraa malunnarpoq. Suu. Taanna atorluagassaammat takliusut. Naamik qasilisoorpoq. Suu, qangaasuppaa amiissagaluarpoq. Suu. Taakku. Frisparkertussanngorput Kaassassukkukkut. Nummer 22. Ullutinneqarmat. Jan Lyberth. Inissitsiteriartuaartut qeqqanoorujussuarmik periarfissarsiornissaminnik taakani frisparkimik. Tamakku ulorianarsinnaasarput. Suu. Qanornaarpoq. Qanornaarpoq. Qutsingaatsiartukkut. Målmandilli ajornartorsiutiginagu tiguaa. Suu. Una aatsaannguaq frisparkimik aqisisoq inuusuttunnguuvoq aamma siunissami arsaannermi takussaalluinnartussaq, Kaassassuk anføreria. Tassa inuusuttuaqqani ukiuni kingullerni malunnartumik arsallaqqittat massakkut inersimasunut appakaatilereersimasoq malunnarpoq. Suu. Aammalumi Nagdlunguaq periarfissarsiunissaminut qanoreeraluarpoq kisianni anisillugu. Maannakkut Kaassassikkut målsparkertussanngorput. Uagut oqaluttuusugut attaavissuaq misiliivugut, kisianni taanna arsarnissaq sioqqullugu sungiusaasui tamaasa oqaloqatigisimavagut, paasiniarlugu qanoq pilersaaruteqarnersoq. Aamma Nagdlunguaq periarfissarsioqqippoq. Ai. Isuisimasut. Tassa tamarmik ukua holdit aallartittut sukkasuumik tunioraatipallanniartarpaat arsaq, aamma tassani immaqa misilittagaqartunik apeqqutaavoq, arsarnerup inernissaanut. Tassalumi aamma periarfissamik tunineqaraluarpoq Markus Jensen. Markus Jensen periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Qeqqanoorinermi paarineqanngitsoorluni. Tassa ingammik arsartut taamaattut immikkuullarissut aamma pingaarpoq unamminermi maluginiassallugit aallartinnermiilli. Taavalu nakkutigeqqissaarnissaat unammineq naallugu. Ilaatigut uteriittuugami arsartut arsallaqqittut taamaattut. Aamma holdit taama peqarput. Periarfissamik arsaarsinissamik siulliuniaannaavit. Suu. Ujartuinnaavittut. Suu, Nagdlunguup anføreria Karl Lund Mathiussen. Arsaq paggannerani aqigaatsiarpaa massakkut målmandip siumut. Tassa Qeqertarsuarmi ullumikkut arsarfigissallugu assut nuannerpasippusi ila, anorlilaanngualaarluni, illataalaarluni. Aamma qasujuillisarluarsimagaanni, sila taamaattut arsarfigalugu naleqquppoq, kiappallaarani, anorniginnartoq. Anorniginnartoq. Maannakkut Nagdlunguarmiut saassusseqqipput. Tassa tupinnanngitsumik Nagdlunguarmiut atii immaqa ilisarisimanerulaarpagut, aamma taanna aamma utaqqisimavoq isertitsigaluarnerat atortussaatinneqanngilaq. Maannakkut siumut aqitsissapput Kaassassuk. Tassa maani suli atii pinngilagut, taamaattumik tupinnanngitsumik atini imannak taaguullaanngikkallarpugut. Kisiannili ilisarisimasut taalluarnerullutik. Tassa Søren Kreutzmann taakkuuna suatigut ingerlatsigaluarpoq, kisianni Nagdlunguarmiunit arsaarneqarluni. Taanna inuusuttuarannguulluni aamma inersimasunut ilaalerpoq ila. Ilumut. Assut. Aamma malunnaateqarpoq aamma. Suu. Taanna ukiuni kingullerni arsallaqqilluni assut, aammami inuusuttuaraalluni saqqumilaareerpoq aamma. Suu. Sukkangami. Suu. Teknikkerillunilu. Taamaattumik siunissami taamani ingerlasuaannartoqartillugu. Tassa soorlu eqqaareeringa, Taakku. Kaassassummiut saassussipput. Ai. Ai. Kaassassummiut hjørnertussanngorput. Taakkua dødbold tassa arsaattartuulluni ulorianartuaannartut. Suu. Dødbold. Sukkulluunniit kulumpalluni målertoqarsinnaagami. Suu. Aammalu qujanartumik ukiuni kingullerni arsartartut nipituumik imminnut oqaloqatigiittarput paaseqatigiillutik. Taannalu aamma malunnartarluni unamminerup inernissaanut. Suu. Ilaatigut malunnartarluni holdit nipituumik oqaloqatigiittut, paaseqatigiittut, arsarnerup inernissaanut aamma aalajangiisuusartut. Tassa tassuuna holdi ataqatigiilluartinneqalertarneq. Ilumut, taanna ilumoorpoq. Suu. Maannakkut arsaq. Nallunnguarmiut anisippaat. Anisippaat. Kassassuup indkastertussanngorpoq. Talerpiata tungaatigut Kassassup periarfissarsiorpoq. Tassalu aamma qaangiilluataavilluni qeqqanoorpaa. Ai. Ai. Aajuku tassa. Tassa straffertussanngorput. Oqaloqatiginngitsoornerata kinguneranik forsvarip. Kaali Lund Mathiussen arsaq peeriaraluarlugu talinik toqqigamiuk. Taamaalilluni Kassassup periarfissillugu isertitseriartussanngorlugu. Suu, Kassassup. Soorlu aatsaannguaq eqqaareeringa holdi oqaloqatigilluartoq, nipituumik paaseqatigilluartoq. Taanna pinngitsoortilluarsinnaagaluarpaa, kisianni tassa Kassassup massakkut straffertussanngorpoq, anføreriat, inuusuttunnguaq aamma isertippaalumi, unammisut naligiilersillugit. 1-1. 1-1. 13 minut, 52 sekundit ingerlareertut. Isertitsimmat. Philip Julia puigortuulaarpara isertitsisoralugu. Nummer 7. Philip Holmen, tassa aamma arsalaqqikkami taanna assut. Inuusuttunnguuvoq aamma, 20 ataallugu ukioqarpoq. Imaluunniit 20-leeqqammerpoq. Taava assut inuusupput. Suu, assut inuusupput alutornarput. Taava. Aamma taanna unamminerup naanissaanut annertuumik sunniuteqarsinnaavoq. Aamma Kaassassummiut una isertitsinertik soorunami upperinerulernerannut. Qiimmaallaatigissavaat. Suu, Nagdlunguaq isertitsiarnikorujuugaluarpoq. Kisianni massakkut Marco Leibartip makkumut, Markus Jensen iserteriarpaa, ai, målmandillu annaallugu. Assut avatangiiserissaartut arsaattorpugut. Suu. Avatangiiseq nuanneq. Ilumut. Qeqertarsuaq. Aamma arsaaffiat alutornaqutaanermut. Ilumut. Maannakkut. Aajuna, tassa aamma periarfissarsiorpoq nummer 22, Kaassassummiut. Suu. Ai, arsaarneq Nagdlunguanit. Taanna Søren Kreutzmann taakkuuna saassussillattaarnera periarfissamik annertuumik aamma ammaassaqattaarpoq. Assut pitsaavoq sukkallunilu. Suu, assut. Aamma normu 6 assut qaangiillattaavoq unammisaminik. Pittak. Neriuna siunissamut tamakku. Ilumut aamma soorunami ukiuttunnguugamik suli timikkullu ineriartortuaannartussaapput taamaattut, taamaattumik siunissami aamma takullattaasuaannarnissaat. Aamma Nagdlunguami ukua arsartut marlulissat aamma annertuumik sunniuteqarsinnaapput. Suu. Suu. Aajuku saassussipput. Aap. Periarfissarsioraluarput. Aamma kingumut. Qutsiakkut aamma taanna siulliuffigineqanngitsoq qulaatigut arsaq. Maannakkut Kaassassuk aamma periarfissarsioqqippoq tassa talerpiata tungaatigut taakkuuna. Allattajorpaat tunumut. Qisseqqinnaarlutik tunioraaterujoorpaat. Suu. Aamma arsaq sukkapput assut. Suu. Assorujuk. Utaqqisimagami linjavarteri arsaq arpassimasuuguniuk linjavarteri pinngitsoorani nappaasimassagaluarpoq. Kisianni takusinnaavaa nammineq utaqqilluni taamaattumik qisuarianngilaq. Taamaalilluni arsarneq ingerlaannarluni. Maannakkut. Timmikkut unammipput assut aamma. Suu, aamma. Aamma qasujaassuseq unamminerup naanissaanut aalajangiisuulluinnassooq. Ukua arsartut inuusuttut qasujippasipput assut. Kisianni aamma soorunami misilittagaqartuunik ilaqarput. Aamma taanna pingaartuusuaannarpoq. Arsaannermi imaanngilaq inuusuttuuniaannarlutik inuusuttuussasut. Suu. Aamma arsaarnermi kinaluunniit naleqquttoq holdimi toqqarneqartarpoq. Sumiluunniit takusuaannarpagut. Taakkulu aamma misilittagaqartoortai aalajangiisuusarput, ukiuni amerlasuuni aamma taakku pisariaqartuaannarput. Ingammik aamma baanimi isersimanngikkaluarlutik, baanit avataani oqaloqataallutik. Aamma taanna pingaartuuvoq arsaannermi. Nallunnguaani periarfissarsiuk saassussinissaminut tassalu torrallavillugu tunivaa. Aammalumi isertillugu. Nick Reimer. Nick Reimer, nummer 7. Isertitsisoralugu. Tassa torrallalluinnarlutik sukkasuumik tunioraatipallannermikkut isertitsipput. Taamaalilluni minutsit 18-it 48 sekundillu ingerlareertut. Uani arriillitinnerani takussuarput. Qanoq torrallalluinnarlugu tunigaa. Tassa forsvari nappaaginnarani immaqa peqataasimasuugaluaruni, taanna immaqa unitsinnissaanut periarfissaarnerussagaluarpoq. Arsarneq suli ingerlagami dommeri isikkartinnagu uninnginnissaq pingaarami. Taamaalilluni utaqqinnginnami Nallunnguup atorluarlugu isertippaa. Suu. Assut pingaarnerpaajugami taanna dommeri aatsaat isikkarpoq uninnissaq. Tassa arsartartutut nalunngilarput. Suu. Tamatta. Qanoq kissaatigisartigalugu dommeri isikkassasut, dommeri imaalissasoq, kisianni dommeri takusaa soorunami aamma linjevagterip takusaa aalajangiisuulluinnartarput uagut kissaatigisaraluatsinnik, arsaq kissaatigisaraluannilluunniit. Suu. Suu. Maannakkut Kaassassuk siumut periarfissarsiorpoq. Siumut taserusaarpaat. Nallunnguarmiut anisippaa. Nallunnguarmiut anisippaa. Minik Olsvig. Tassa Kaassassuk nalutsissaaq massakkut. Nallunnguarmiunik timmineqarpoq tunumut. Aamma arsarnerup siuliinatulli malunnarpoq, soorlu arsaq tiguniariaraat, tunumoorniariaraat, arsartut tunuani siaarniapallattarput, taamaalillutik eqqissillutik aqorujoorsinnaallugu, siumut ingerlaterujoorsinnaallugu. Arsaq aaneqaqattaarluni. Sanaarujoorlugu. Sanaarujoorlugu. Taamaalilluni massakkut arsaq siusinerusumik paarineqartarluni. Ilaatigut. Aammalu taanna presserinnavilluni arsarnermik tunioraaterusaaginnarneq, tunioraanneq immaqa nukinnik sipaarnarneruvoq, ilaatigut tunioraattut sukkasuumik malersuinnavillugit aamma nukinnik atuingaatsiarfiusarmat, taamaattumik presserinermi holdi ikioqatigingaatsiarnissaa pisariaqartarpoq. Ataatsimut presserinissaq. Suu, aamma sanilerisarlugu oqaloqatigilluarnissaq. Nallunnguarmiut periarfissamik aamma pissarseqqingajalluinnarput massakkut Kaassassuk siumut periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaatigut aasiit taakkuuna arsarneq ingerlappaat. Malunnarpoq assut talerpiata tungaatigut arsarumasut. Suu. Kaassassummiut. Suu. Aamma nukittuffigigami malunnarpoq. Taakkuuna ulorianarput. Suu. Aamma massakkut arsaannermi malunnartumik systemit atorneqaleraluttuinnarami, soorlu holdi isumaqatigiissutai atorneqaleraluttuinnarlutik, soorlu oqarsinnaapput immaqa kampi naallugu ugguuna saassussaqattaassaagut. Taamaalillutik periarfissaq taanna atorniarsarisarpaat. Kisianni soorunami paani aamma tamarmi atornissaa pingaaruteqarpoq. Ilumut. Assut aamma tunioraatillarput arsartut tamarmik. Suu. Atorluarpaat. Kaassassummiut maannakkut periarfissarsilluinnaraluarput. Ala, Kaassassummiut torrallangajaavippaa. Qinaalaartuulaarlugu. Nassarluarsimagaluaruni. Suu. Torrallangajaavippaa saassussineq. Suu, Nikolammik soortaanga. Maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsioraluarput kisianni Kaassassummiut siulliuffigalugu tunumut målmandiminnut. Aamma suli ingerlappaat. Tassa qulaatigoortuarsat siulliuffigineqartarnissaa pingaartorujorujussuuvoq unamminermi. Taamaalilluni ilaatigut arsaq tutsittoorneqaraangat akeqqanik, qulaatigut saassusseriarlutik. Arsaq tutsittoorneqaraangat, akeq periarfissarsiupallassinnaammat taaka Søren Kreutzmann annerluni nalavoq. Nagdlunguarmiullu anisippaat. Immaqaana kanaarmitsittoq ilaa kanaartoq. Immaqa seqquminannermut. Ilaa. Uku aamma arsaaffiit malunnartumik seeqqunut singernernullu sioraannarnii imaattornarnerugamik taakkuninnga sungiusaannavittut malunnartumik immaqa ilisimanerusarpaat aamma seeqqui imaattornerusarput. Tassami sungiussisimanerusarput immaqa tamakkua niui allallu. Kisianni sioraannarnik arsarlutik taamaattunik pigaangamik malunnartumik qilusooqqajaanerit pisarput. Maannakkut inkan. Tassa maluginiarpara kampi siulleq. Suu. Taamaattoqartoq. Suu, aamma misigilaarsimallugu taamaattoq arsaaffik malunnarami, kisianni soorunami aamma Nagdlunguarmiut taaka periarfissarsilluinnarput aammalu isertillugu nummer 5 Lars-Erik. Lars-Erik Reimer isertitsivoq tassa siumut aqigaatsiarneqartoq. Minutsit 24, 42 sekundillu ingerlareertut Nagdlunguaq pingasoraarpoq, Kaassassuk suli ataaseraaqqasoq. Takusinnaavarput arriilli sinnerani. Tassa eqqaarigaara taanna, qulaatigut arsaq qinneqartillugu. Niaqqumik nakuuneruffiginngikkaanni arsaq tutsillugu. Tassa ulorianartorujorujummik kinguneqariasaartarpoq. Taamaattumik massakkut arsarnermik pingaaruteqarpoq. Taakkua tamaasa nukittuffiginissaat. Nukittusariaqarami tamarmi. Holdi ingerlalluarniaruni. Holdi ingerlalluarniaruni suu. Tassa tutsinnagu massakkut arsartartut aamma naluara. Tassami sukkanermut, qiilanermut. Suu. Aalamik tussimatsiartoq arsaq uungaralaannguaq aalamik pisarput. Taamaalillutik. Aamma tammissarujunnaaq ajorami. Arsaq tammissarujunnaaq ajorami arsaq tassami. Suu. Aqupallanneqartarami taamaalilluni, suu, periarfissanik pissarsipallattoqarsinnaalluni taamaalilluni. Ingammik, tassami. Una immaqa oqarsinnaavugut futsalip eqqunneqarnerata kingorna arsartartut annertuumik siuariartorput. Taassumalu nassatarisaannik ivigaasanik arsaattarfittaarnermi aamma malunnartumik arsartartut siuariartuutigaat. Siuariartuutigaat annertuumik. Aajuna aamma. Aamma siumut tassa Aputsiaq. Aputsiaq. Gabrielsenip tunniussaa Marco Leibartip aamma isertippaa. Taamaalilluni Marco Leibart isertitami aappassaat. Immikkoortoq siullermi isertillugu minutsit 26, 50 sekundillu ingerlareertut Nagdlunguaq sisamaraarpoq. Tassa assut saassussillaqqinnerat sukkasuumik Nagdlunguarmiut taanna qangali ilisarnaatitoravivaat. Tassa. Taanna atorluarneqarluartarpoq Nagdlunguarmiunut. Sukkasuumik saassussisarneq. Suu, generationinik immaqa oqarsinnaavugut immaqa marluk aammalu qangaaniilli. Suu. Ilisarnaatigisarpaat Nagdlunguarmiut saassussiumatuujunertik. Taamaalilluni periarfissarissaartunut ilaasarlutik. Aamma taanna peqquteqarpoq immaqa klubbi inuusuttuaqqanik, tassami. Meeqqani inuusuttuaqqani inersimasunillu aallutaqarneranni. Aamma Kaassassuk ukiuni kingullerni taamatut saqqummeriartuinnarpaa aamma qaali taamaattareerluni. Ii, aamma torrallaangajalluinnarpaa tunniussani. Suu. Kaassassuk aamma ukiuni kingullerni ingammik tassami. Sungiusaasuat 2010-miilli sungiusaasunngorsimasuuli Martensenip. Aamma peqataalerneraniit annertuumik, Kaassassuk qangatut uteriartoqqilersimasoq malunnarpoq. Holdi inuusuttunnguit massakkut sanarusaarneqarput. Kisianni soorlu aamma eqqaareeriga pisariaqarpoq misilittagaqartuunik, aamma ilaqartarnissaat, arsartut. Aamma unamminerup siornani eqqartorparput, soorlu arsarneq uneqattaanngitsumik ingerlassappat. Immaqa arsat, målinik amerlanerullutik tigoriaannaat. Tigoriaannaat amerlanerit avammut arsaq aqinneqarnerata kingorna tigoriaannaat amerlanerusuppata taama immaqa arsaanneq aamma sukkanerusumik uneqattaarani ingerlanneqariartorsinnaavoq siunissami. Aamma tamakkua massakkut soorunami isiginnaartakkatsinni atorneqarput, taamaattumik aamma periarfissaavoq Kalaallit Nunaanni siunissami aamma tamakkua atulernissaat, ingammik aamma soorlu maani arsaq avammut aqingaatsiarneqartillugu, imaattarpoq arsaq avunga angaatsiaq utaqqineqartarluni. Suu. Suu. Arpattoqaraluarpoq kisianni aamma taakku. Suu. Ungasinngaatsiartumik arpassinnaasaramik. Suu. Aallertuuit arsartut. Suu. Nallunnguarmiut suli arsaq. Tunioraaterujoorput. Tunioraaterujoorput. Aamma malugisinnaasatsinnik makku siuarsimasuuvoq, kisianni kingumut arsaq aariarlugu, periarfissarsiuttarpai ilaanni. Ilaanni aamma iserteriaraluarpaat, kisianni målmandi eqquinnarlugu. Maannakkut arsaaffiup saamiata tungaatigut siumut Kaassassummi ingerlappaat, kisiannili Minik Olsvig siulliuffigalugu. Minik aamma ukiut kingullerni Nagdlunguup talerpiata tungaatigut inissisimalluartarpoq. Suu, assorsuaq, malunnaatilimmik. Aamma misilittagai qaffakkaluttuinnartillugit, malunnaatilinnut ilaaleraluttuinnarnikuuvoq. Suu. Kingullerni. Aamma timersuaq ataasiinni ingerlatinngilaa Minik. Aamma suu. Qimussertartuuvoq. Suu. Avannaata Qimussersuanut annguttarluni. Suu. Aamma ukua tassami. Ukua Nagdlunguarmiut immaqa kinguarsimasuurisai tamarmik pingasut. Aa, suu. Suu, qimussernermut nuannarisaliupput. Suu. Arsaannermut saniatigut. Taamaalillutik. Immaqa tamakkua aamma holdeqatigiittoqqat piginnaaneqarfigisarpaat qiviaannarlutik imminut paaseqatigiissinnaaneq. Oqarfiginngikkaluarlutik. Taava immaqa aamma taakkua qimusserlutillu imaattortuugami immaqa aamma taanna iluaqutigiinnarpaat. Iluaqutigiinnarpaat. Kaassassummiut maannakkut Markus Jensen tunisoorpaat. Tassa makku tunineqaraangami ilani ujapallattarpai taamaalilluni. Oj. Periarfissaq. Pissarsiarinngajalluinnarpaat. Isertitseqqinnissamik maannakkut Kaassassuk isuatigut sukkasuumik. Ai, utaqqisimavoq. Titarnerup killingani nakkutilliisup Gloriaq. Nuori utaqqisimasoq. Minutsit kingulliit Kaassassummiut tunuaniinnerup pusaassutaritingaatsiarput. Naak målinut apuutivittagikkaluarlutik Nagdlunguarmiut qeqqani assut arsaq ajugaaffigisajorpaat. Suu. Kaassassummiut saassussitippiassannagit. Suu. Nagdlunguarmiut oqarsinnaavoq arsaq aqukkaat tassami. Massakkumut, suu. Suu. Kisianni ukua Kaassassuk periarfissaqarnerussaguni, immaqa mippaani aamma qummut sassaallattugut. Sassaallannerusinnaavaat, ilaatigut aamma forsvarerniaannarluni Illersuigaluarneq saassutaritinnernut kinguneqaannartarmat. Taamaattumik saassussinerit aamma forsvaritut atorneqarsinnaagamik. Arsaq tunumut ingerlateqattaarneqarluni. Suu. Saassutaritinnartoruna tunuarterpallaarluni. Suu, ilumoortumik. Taanna. Taanna aamma nammineq misilittagarigatsigu takusinnaavugut. Aamma Nagdlunguarmiut soorlu malunnartoq artiguaramikku siumut tunumullu tunioraatipallanniartaraat, tassanngaanniit qulaariarlugu attaat siumut periarfissarsiortarlutik. Maannakkut minut 33 24 sekundit ingerlareertut Nagdlunguaq 4-1-imik siuaqqavoq. Aammalu periarfissarsioqattaarluni. Maannakkut Nagdlunguarmiut sinaaniit nalutsissapput. Minik Olsvig. Minik Olsvig. Tassa qangaatulli aamma timersortartut uninnatik timersuinnavinnikut ukioq naallugu aamma malunnaatilimmik ukiuni kingullerni soorlu arsarneq isikkamik futsali saqqummereerneq kingorna taamani pissartanngorniuttarneq. Ukioq naallugu timersorfiusinnaasutut isikkamik arsaanneq imaattulernikuuvoq. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni arsaanneq qujanartumik annertuumik siuariartorfiuvoq. Aammalu systemit atorneqaleraluttuinnarlutik. Ersiutaavormi aasaq manna nunanut allanut unammisartugut normu 2-nngormata finalerlutik Qeqertaaqqat unammisaarneranni. Suu. Tamakkununnga ersiutaalereerpoq. Suu. Arsaq tammissarpianngitsoq atornera assut teknikkigissitinnarami ila. Suu. Teknikkiginnaramik tamakku. Suu. Tassa Karl Lund Mathiussen tupinnartuuvoq aamma ukiuni kingullerni takussaasoq, orlugaluarluniluunniit suli arsaq piniarsarisarpaa. Suu. Taamaalilluni aamma pingaarutilittut arsartunik inissisimasarluni aammalumi misilittagaqartuujummat. Ukiummi qulit ilaareerput inersimasuni ilaa massakkut. Ai, Marco, ai. Marco Leibartip. Periarfissamik annertuumik tunisikkaluarpoq målmandili toqqiinnarpaa. Suu, tassa immikkoortoq siullermi hattrickingajalluinnarpoq pingasoraarluni. Maannakkut Nagdlunguarmiut arsaq ingerlappaat, tunioraaterusaarput. Tassa neriuppunga immikkoortup aappaani atitaallattaarlugit aamma unammisunik malinnaalluni nuannernerusarmat aamma meerarpassuarnut atitaallattaarneqartut ilaatigut nuannaartorinninnermik kinguneqalertarmata, taamaattumik neriuppunga immikkoortup aappaani atit, unammisut atii pissarsiarisinnaassallutigit, taamaalilluta atitaallattaarsinnaaneri. Iluaqutaassagamik aamma iluaqutaassagamik, uutsinnormuinnaasigut isigatsigit taavalu Maniitsuminngaanneerlutik atii nalullutigit uagut. Suu. Amerlanerit. Suu. Kanni soorunami ilisarillattaaraluarpugut aamma. Suu. Ilisarnartorpaaluussuupput ingammik ukiuni kingullerni uanga inuusuttuaqqani sungiusaasuuninni naapillattaakkama ilaginikuuaat makkua Kaassassummi arsartut amerlasuut inuusupput. Assut. Assut aammalu inersimasunut appakaakkiartorlutik suli. Aamma misilittagaqartusigaluttuinnarnermik aammalu immaqa nukkassarnerunikkut annertuumik aamma siunissami takussaallualertussaassallutik malunnartumik. Ukiuni kingullerni arsartartut isikkamik arsarneriinnaannginnami aamma saniatigut sungiusarnerit. Sungiusarnerit, timigissarnerit, arpanneri, qujanartumik aammalu minnerunngitsumik peqqinnartumik inuuneqarneq timersoqatigiiffippassuarnik aallunneqarpoq, ingammik soorlu unammiarnermi, unammiarnissarluunniit sioqqullugu aamma peqqinnartumik nerisaqarnissaat pingaartinneqarluni. Suu. Tassuunalu arsartartut aamma malunnartumik qasujaallutik tunniusimallutik arsaannermut. Aamma Arsaannermi anguniagalliiqartartut tamatta nalunngilarput peqqinnartumik taamanna inuuneqarneq. Aammalu peqqinnanngitsumik inuuneqarneq qanoq nikingatiginersut. Taamaattumik. Taanna ilumoorami. Taamaattumik malunnartorujussuusarpoq aamma arsartartut ukua aalassaripput tamarmik. Arsaq annaagaluarluguluunniit tunniutiinnartoqaratik. Suu. Tamarmik arsaq piniarsareqqittarpaat. Kaassassummiut maannakkut arsaq tigoqqippaat. Tassa Kaassassuk soorlu arsaq tigugamikku malunnartumik tunuani siaapallanngillat, soorlu tunumut malinnillutik, taamaalillutik immaqa taamaaliorsinnaanerusuugunik aamma arsarneq immaqa aqunniarnerusinnaavaat. Suu. Malunnarami siaapallattanngиннерasi kinguneranik aammalu Nagdlunguup presseripallattarnera kinguneranik tunisassaaleqileriasaartartut tunuani. Nagdlunguarmiut sassapallattarami pressererlutik. Sassapallattarami pressererlutik. Kaassassuk soorlu massakkut arsaq tiguaa. Taava pingaarpoq siaapallassalluni soorlu massakkut. Suu. Takusinnaanngipput. Isuatsigut, saamiata tungaatigut saassussipput. Karl Mathiassenip arsaq siulliuffigaa. Assut piuminaappoq tunuani taanna. Suu. Piuminaatsippagu unammisaasa. Suu. Tassa aamma Kaali kinguarsimallaqqittuinnaanngilaq aamma siuarsimasuusarnikuuvoq. Suu. Aamma uterittuugami oqilallunilu periarfissarsiullaqqillunilu, aamma siuani atorneqarluarsinnaavoq. Tassa. Kisianni tassa ukiuni kingullerni kinguarsimasutut Nagdlunguami atorneqarpoq. Aammalu nunani allani unammisartuni taamatut atorneqarluni. Nagdlunguani qeqqaniittuusarpoq ilaa. Nunani allani unammisartuni talerpiata tungerliusarluni. Suu, Nagdlunguani qeqqaniittuusarpoq. Tunuani aqutsisoraat. Suu, tunuani aqutsisoraat. Aamma. Taakkua Piitarlu Rosbach immaqa baanimittuni angajullersaapput. Suu. Angajullersaapput. Suu. Peqareerput. Peqareerput. Aamma inuusuttuaraaltilli massakkut arsaqatigiipput. Aputsiaq Gabrielsen. Ai, tassa. Isertillugulu Aputsiaq Gabrielsenip. Tassa. Minutsit 40-ssaanni. Minutsit 40-ssaanni Nagdlunguaq 5-1-imik siuartippaa. Aputsiaq Gabrielsen aamma uterittukasiugami arsaannermit naatsorsuerusaallaqqittukasiulluni taamaattumik periarfissanik atorluarlugu aamma isertippaa. Nagdlunguarmiut assut arsarluarput. Suu, aamma tunioraannerat aamma. Suu. Soorlu takusinnaanngipput uani arriillisinnerani qanoq tunioraatipallariarlugu siumut sakkukitsunnguamik arpatassillugu eqqissiivilluni tigullugu arsaq. Aamma oqilaattuunnginnami periarfissanik atorluaraa. Sukkasuukasiugami. Suu, Kaassassuk periarfissarsiorpoq siumut. Jens Juuli siumut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Hans Juuli. Ai, aamma. Iserteriaraluarpaa. Periarfissamik tunineqaraluarpoq nammineq. Suu. Suliaminik. Suu. Tassa Nagdlunguarmiut sukkasuumik aajukku tunioraateqattaarput, Kaassassummut. Kaassassuk immikkoortup aappaanut iluatsinnerussaguni pisariaqarpoq aamma sukkasuumik nikeqattaarluni pinissaa aammalu arpasaqattaangaatsiarluni. Aammalu tunuani illersuinerat immaqa nipaappallaamik ingerlappaat, suu, oqaloqatigippallaanngillat. Soorlu sungiusaasuata oqaloqatiginerani eqqaangaa Kuutak kinguarsimasuusoq, assut amigaataasoq, amigaataassasoq, aamma taanna takusinnaavarput uani unamminermi. Soorunami, anføreriallu aamma. Suu, anføreriallu. Soorunami holdi nikilaarnikuunera malunnassooq kisianni. Taamanna aamma Kuuta ukioqqortulaarami, ukununnga inuusuttunut sanilliullugu naak inuusukkaarsuugaluarpoq. Aamma malunnassagami, aamma eqqissilluni arsamik aqutserusaartartuugami. Nuummi isiginnaarnerani takusinnaasakka malillugit. Maannakkut Nagdlunguarmi periarfissarsioqqipput. Atini pissarsivugut kiisami. Gabriel Petersenip Nagdlunguup målmandiata siulliuffigalugu Karl Lund Mathiussenimut. Karl Lund Mathiussenip siumut tassa soorlu oqartunga, Nagdlunguarmiut tiguaramikku siaapallattarput kinguani taavalu ukua arsartui arpatasseriasaarneqartarlutik imaluunniit arsaq tunioraatipallariarlugu sakkukitsunnguanik arpatasseriasaarneqartarlutik. Taamaalillutik immaqa periarfissat amerlanerit Kaassassummi sanilliulluni pissarsiarivaat. Kisianni Kaassassukkut aamma Nuummi isiginnaarikkakka malillugit tunniutiinnarneq piginngilaat aamma akersuuttarput kampip naanissaa tikillugu. Tassa anføreriat Philip Holm qeqqanooriagattaannguutinngitsoq massakkut Nagdlunguup målmandiata siumut saqitaa. Jørgen Kreutzmann maannakkut siumut. Nikolaj Nielsenimut. Nikolaj Nielsenimut. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmann. Suu. Uterteqqillugu Nikolammut. Siumut periarfissarsiorusaarput. Tassa aatsaannguaq eqqartorikkatsitut. Tassa arsaasaqattaarlugu, arsaq imaattorlugu. Kisianni tassa soorlu arsaq utaqqisaqattaarlugu arsaq, kisianni tassa aamma utaqqivoq. Utaqqivoq. Nummer 20, Nikolaj Nielsen. Søren Kreutzmannip arpatassikkaluarpaa kisianni tassa utaqqisimavoq. Maannakkut Nagdlunguarmiut siumut. Eqqisseqqinnaarluni tunumut. Tunioraaterusaarpaat Bruno Sandgren, Bruno Sandgrenip Minik Svendsenimut, målmandimut Gabriel Petersenimut. Lars-Erik. Lars-Erik pinerliulaarlugu, akeraat siulliuffigaa attortuulaarpaa frisparkertussanngorput. Dommeri nalunaaqutani qiviallattaavaa. Tassa massakkut. Tassa Nuummi aamma periarfissamik tunineqarput. Aamma nuannaarluarpaa målmandip. Arsartuata. Nagdlunguarmiut. Tassa immikkoortoq siulleq naammassineqarpoq maannakkut Kaassassuk ataasereersoq Nagdlunguaq tallimaarluni. Uani arriillisinerani takussuarput aammami assammini attoraluarpaa kisianni dommerip straffiunngitsutut nalilerpaa. Straffiunngitsutut nalilerpaa. Immaqa takunngitsoorpaa assammini attoraa. Immikkoortup aappaanut holdit oqaloqatigiinnissaat pingaarpoq eqqartussallugu suut nukittortissallugit, aammalu suut iluatsittut immikkoortup aappaanut atorneqassanersut. Aammalu unammineq suli naanngimmat 45 minutsit suli ingerlanneqartussaammat aamma periarfissanik atorluaanissaq pisariaqarluni. Suu. Suu, immikkoortup aappaa aallarteriarpat, ulikkallalaarallarpugut. Suu. Massakkut. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.